Azul, timlilit gar la JSK akked Turgutlu, match amical i d-yettilin di la Turquie, yessuli donc le match akini deg uḥric amenzu-ines, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Akka tettwalim, bien sûr, Ben Chixa yeremanié complètement l'équipe la JSK, ala sin yimyuraren iqdimen i d-yessika deg uḥric akini amezwaru. Ur neẓri ara tura deg uḥric wis sin ma yella kra ara d-yernu. D acu kan, diɣenni, wikini i d-yessika 9 ɣef 11 yimyuraren deg unebdu-agi d-wwḍen ɣer la JSK, atan ihi ssawḍen kan xedmen match nul, ulac ar ulac deg uḥric amenzu. Bien sûr, tura nerju deg uḥric wis sin, imahat ad xedmen kra, ad xedmen un score meilleur. Donc, ad wen-d-fkeɣ kan le résultat-akini au fur et à mesure, imi ara tettili temlilit-akini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.